Nuair a ràinig mi Bonn Dhruim-a-Bhàil, nochd sealladh a bha dìreach aibheiseach, leacan fada, fada is glan suas bhon ghleann gu mullach, fìor mhullach na beinne. Tha mi às dèidh coiseachd tro bheanntan na h-Ùige mu dheas ionnsaigh Dhruim-a-Bhàil, agus shuas an sin tha mo cheann-uidhe, sin slighe-streap iomraiteach air a bheil Ìsle Bhig Direct. Tha leacan air taobh tuath na beinne seo, tha an ìre mhath 300 meatair a dh'àirde. Tha loidhne dhìreach a' dol bhon bhonn gu mullach, fìor mhullach na beinne. Chaidh an streap an toiseach aig deireadh nan trì ficheadan. Bhon uair sin, chan eil mi cinnteach an robh mòran ann gus a dhèanamh a-rithist. Feumar obair a dhèanamh gus faighinn gu slighe mar seo. Chan eil e idir coltach ri tòimhsean-streap air tìr-mòr, nuair a leum thu a-mach às a' chàr is a' chreag fèar an sin. Mar as trice a bhios aig bonn slighe, tha mi a' dèanamh fiughair mhòr ri bhith air a' chreig. Ach rud beag nearbhasach. Tha mi a' smaoineachadh gur e rud math a th' ann, 's dòcha, beagan uallach a bhith ort is dèanamh rudeigin den leithid. Tha mi cinnteach gu bheil gu leòr ann a chanadh, leis gur ann dhan telly a tha mi a' dèanamh a h-uile càil seo, nach bi mi idir a' fuireach shìos a' ghleann no cadal a-muigh, gur ann an taigh-òsta a bhithinn. Nise, chan eil an goireas sin idir agam. Ach aon rud a tha, 's e gu bheil duine làidir, comasach an-còmhnaidh ann air cùl a' chamara agus grèim a chumail air ròpa. Ceart. Nach e seo. Chan eil cus àiteachan ann an Alba far an rachadh agad air slighe-streap 300 meatair a dhèanamh. Ach air Gruimabhal, beinn bheag an Leòdhais, gheibh sin. Nuair a tha thu nad sheasamh aig a' bhonn, feumaidh tu a bhith cinnteach gu bheil de chomasan agus neart agad faighinn chun a' mhullaich, thoradh cha tig slighe den leithid gu furasta. Leis gun deach Ìsle Bhig Direct a stèidheachadh bho chionn còrr is 50 bliadhna, 's gun mòran air a fheuchainn bhon uair sin, chan eil na h-uiread de dh'fhiosrachadh ann mun t-slighe. Feumaidh tu aire a chumail an-còmhnaidh air na cunnartan a tha timcheall ort. Dh'fhaodadh clachan tuiteam o mhullach na beinne, agus bheir an aimsir agus uaigneachd na slighe buaidh mhòr air do cho-dhùnaidhean cuideachd. Ceart, tha mi a' smaoineachadh gum bi sinn deiseil. Tha mise a' dol a chur mo bhrògan-streap orm, tha mi a' dol a chur mo phoca air mo dhruim agus tha mi a' dol a stealladh orm. Cho luath 's a chuireas tu do làmhan air a' chreig, dìochuimhnicheas tu nì sam bith a bha laigh air d' inntinn. Chan eil càil fa-near dhut ach an ath ghrèim, no an ath chothrom dìon a lorg dhut fhèin. Às dèidh dhut do charaid fhàgail aig an acair, chan eil ann ach thu fhèin agus a' chreig, agus 's e an fhaireachdainn ud aon rud a tha mi fhèin a' sireadh sna beanntan mòra. Air leac mar sin, chan eil mòran ann do do làmhan ach ma chuireas tu làn earbsa nad chois, is ma chumas tu do chuideam air do chois, thèid agad air seasamh, air sgàth cho garbh greimeach 's a tha i. Bha i beagan fliuch air a' chiad earrainn, dìreach sruthan beag uisge, dh'fhàg pàirt den chlach fhèin caran sleamhainn. Gu fortanach, bha an streap fhèin taobh a-staigh mo chomasan, ach tha e ag fàgail rud beag, 's dòcha rud beag nas cugallaiche. Ge-tà, chaidh sin pìos na bu dona. Ach do dhòirt an t-uisge a-mach san adhar oirnn an sin agus a' chreig air fad gun ghrèim sam bith oirre. Bha sinn ullaichte agus làn treòir, ach cha ghabh mòran a dhèanamh mu dheidhinn droch thìde. Nuair a dh'fhàsas i cunnartach, chan eil cus romhainn air fhàgail dhut ach teàrnadh. Cha dèan seo an gnothach. Dè thachair? Bha dùil agamsa gun robh a' ghrian an-còmhnaidh deàrrsach ann an Leòdhas. 'S e sin a tha iad ag ràdh. Bha e ceart gu leòr nuair a thàinig mise suas, Bha rud beag fliuch ann air a' chreig fhèin, ach an uair sin nuair a bha mi shuas an seo, cinnteach, bha an t-uisge ceart. Bhiodh dubh-eagal ormsa air ceann an ròpa nam bithinn mar sin. Bha dubh-eagal ormsa cuideachd air bonn an ròpa. Ò, dè do bheachd? Tha mise a' smaoineachadh nach eil ann ach a' dol sìos. Ah! 'S e briseadh-dùil a tha seo. Ach spòrs, bidh cuimhne againn air seo, 's bidh againn air a tilleadh. Tha a' chlais seo a' tighinn fad sìos na beinne gu math fiarach, gun a bhith ro chas. Nì sinn abseil, thèid sinn sìos air an ròpa air ais chun a' bhonn. Nuair a tha thu a' tilleadh a-nuas bho shlighe, uaireannan bidh agad ri aimsir gharbh agus àrainneachd ghàbhaidh fhulang fad uairean a thìde. Tha e cudromach gum bi na sgilean agus an t-eòlas agad teàrnadh gu sàbhailte. Thoradh ann an àite cho iomallach, chan eil cobhair sam bith faisg air làimh. Nuair a thuig sinn air an latha sin nach robh sinn gu bhith leantainn le Islabhig Direct, bha e gu math furasta an uair sin a bhith còmhla ris gum b' e siud an co-dhùnadh ceart, 's coma cho fliuch 's a bha a' chreig. Ach uaireannan cha bhi e cho soilleir, agus feumar dèanamh cinnteach nach eil do mhiann a bhith dèanamh rudeigin, a bhith coileanadh rudeigin, nach eil sin gad stiùireadh ro làidir a chionn rudeigin a dh'fhaodadh a bhith cunnartach, a dh'fhaodadh a bhith ro chunnartach. Cha robh mise idir an dùil ri turas cho sleamhainn. Tha e math an dòigh, tha e math a bhith a' cur na sgilean agad gu feum gus tighinn sìos gu sàbhailte. Rinn sinn sin. Agus, ged, well, 's e briseadh-dùil mòr a th' ann nach deach againn air a dhèanamh an-diugh. Tha mi toilichte gun tàinig sinn sìos dar a thàinig, agus tha mi gu math toilichte gun tàinig an t-uisge dar a thàinig cuideachd. Thoradh cha robh mise air ceann an ròpa. Nach tàinig a' ghrian a-mach nuair a ràinig sinne bonn na creige agus sàbhailteachd. Mun àm sin, bha e ro anmoch a bhith leantainn oirnn is b' fheudar dhuinn an t-slighe sin fhàgail airson latha eile. Ach bha e pianail. Bha mise a' gabhail an jump air an t-slighe air ais nuair a bha sinn a' coiseachd a-mach. Bha sinn air a bhith air mara cho fada. Feumaidh tu a bhith deònach dèiligeadh le fàileadh agus le briseadh-dùil. Cha b' e gun do dh'fhàilig sinne ann a shin. Rinn sinn an rud ceart, tha mi fhathast cinnteach às a sin. Ach tha e doirbh dìreach a bhith còmhla ris nach do thachair an rud a bha cho mòr airson dèanamh.